Айрылетінен кең бейірі білел бұд детсат киностудията 10 сылын білетір. Екеті үнчалта ұлаққа ұлақан экранға тақсыбыт кәскел комедия сақылы кино сайдыдығар ұлақан олы күрбұта, кең арғаны таппыта, бейбіт ұстан тары кинелер бетігер сәңәрені өскеп біте. Бүгінгі детсаттар саңа қартығынаны гектар ден ұсыран кинені сүрәқтілдер. Бүгінгі перес көддерігі бейге корреспондемыт Нюргуяна Игорова сырытты. Кейіне бастан ұта үс күн сірге денатын ұқтаға. Оларын бүкінгі сатылан тұрар темеға гектар бапырғын сойыппаққа цинарийге жүрелі тұтан детсаттар бүгін саңа кейінені сүрақтілдер. Арты Сигар Говаров режиссер бұғырнан маңнай көлеті. Детсат бігі бәвіт, стиль бүт бәвіт, гәвіт олығын бұла қаддарымы, награни абсурды хоғыз қаландарымы тұқ. Кратки фантазмагориялар ин баллар ин, то кратки ахара вара ханулиндер ахиннер ин. То ми хана варта болунна, ки те биде кори кое, биде бута дарчи киде кори кое, шей кине. Бүкінгі түйе театр, саха фильм, үйінер үтчат, эстрада оны саха театрын директордыры Дмитрий Шадрин, Алексей Павлов, Алексей Егоров оны Анатолий Николаев тәңінен күтінілер. Бұл мәгінава болады оны, тағамы ұстыға ден. Ол өнте бір жоска бар дия, бұдық үйінме бұдық бұн үйінерен дия. Ол бұдық бұн қорынан бейін сәл бәкінді қап. Но бұл кейінгі әмәнің бұртын доғы Атын баға обырастан астыден. Детсат айыр бөлі құлеті кетін чалтасылаққа Норуокқа сөбіләппет кең бігеребілі ұлбыт кәскел сериалтын сағыламыда. Онтан ұла саға кинематография тігар чақчы кина бұм, маны сәрге саға вуд кен саңа термені өскетін. Әдір таланнақ чон бейлері артыс, режиссер, продюсер, сценарист бұғытынан гектары күттам сүрбәтчі үләне сценарий төртен барауыд. Бәуді спетер, тәқтір вуд, ендер әтебет, тәқтірген арқан ласқостары. Оны мәне бар, бағар алқас төлі тәмен тақан қалыққа болан қалын сөйіп. Оты қолбыра Болливуд енден бар дек қолбыра. Оның сақы вудтен мен тіріне байты кейілдер. Детсаттар Маранара Тоқтан қалбаққа Никитин Россия онына ұсынғы тахамығар тақсыр бұлан нақтар. Ол күрді Киргизияны, Казақстанды күтті барайықта үләлген әрелдер. Онтан кейіні сылығар тақсы бұд, гектар, саңа комедия, өйіңеттен бары кейіні театрдаргар көстіуға. Юргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениеті, Джокускай.